short. He expression ya ndo matanyita wega. Yetagwo staple food. Staple food. Yes. Mugithoma horo wa kundu ri ni waigua Kisumu is a lakeside city. Their staple food is fish, largely tilapia and Nile perch. Well, okay, Muranga is found in the highlands of Mount Kenya. Their staple food is maize and beans. Ando hako getieta githeri uri mwe. Awe kundu waigua muthokoi waikamba ukaigua gwe kundu staple yari mucere guku mwea no ni staple food ino ri rimwe ni determinagwo kana ikabiringwo into force kuringana na kiria gikuo. Yes. What is in plenty. Yes. Tariu kwere mondo mai yake ndu gitawa a very rare boom wakoraga mo staple food yanyu yatuika guku. That was very rare. It was rare, but it was more of a catastrophe. Tondu goka kihuruto ri. Siga kuwa ciothe ni kihuruto. Undu ucio wari calamity. Na guku cia gukua na kihuruto itiari cha. Yari. Ndu kaingi ona muoka kumirira riri. Riu haria yahotekera piu kana near death. Ndu ona ni mwera gwatiriri. Mumirore ya ng'ari ngingo munge. That is near death. No, you are actually almost consuming a cadaver. You are moto maras bonu anyu. Tumira ni gaikia thari. Tafai. Oi. Goko ni rafutafuteka. Na tinyo mwameringa. Asa. Na irabo. Emesa mukeria imai. Okay, imai hau. Thoguo ndagia muiye wicha. Acha. Ni mweihoreria. Na mukeria imai. Mu understand uria aramini na gucamukia mai. Yes. Ona mutha baba wa cirari. No, he was a character. Kwana roro nguku ina kihuruto wituika ithinjui. Muthari. Die kana ni gutukanirwo. He killed the healthy one. Kou ni kwiyandikira kichapo cha umbwa. No muthari ona hurwo ri mathabu make ni ekite wega tondu muthenya ucio kwarirwo nguku ici eno ang'ea na iria yume ng'eo baba wacira arutire warandi ino yathinjwo ino gima wayo wa mwiri ekuria ewoike nginya gathira nake inye muthubanirie ngima na murwaru. Those were rare times. Na gutikire murimu wakacho ukagumira mburi undu ingi kuoro uguo mburi tiraithi no agakuhitukire hi uigua taritura kwi ngari ngari ya mburi igaciruma ngingo na ngari itia kire nyingi tiga irumi ona ndingiagukire mwaka ona mwaka uyu ungi is once in a blue moon na ni rugongo rwa kuria kwanyu ngari roka gwirwo kiandagia gwitu iego iyo ni muhahi ne ngari irigitwo nega teraini riu ni wakora kiria gikuo mugunda nikingia muheire irio ta mweri mugima or even more. Yes. Riu hindire kwina mbembe cia miko horo ri ona ungiugire ati ume kwanyu uthi ugacere kuna ati maya uko mararia kindu different ri ni ungiathire meci itatu o muci ureherwo mutungo na gathani kai na ihua na ndufia gathani keho kauma garangi o kuria wathie ndufia nitugutherukitie mitungo ona ti mihoru kaya ero cumbi utindike koroga
ona thoko cia kanitha no amenya kiria in season. Yes. Ni mweri ya mitungo wega. Mukaria mitungo rucini, ranji na sapa. Yes. No gakua. No menyo gya kuya mitungo. Wajagia kuria rucini wakinya cukuru. No guthandura. No guthinara he amikohoro emeigu muno ndungiathandurire no urumire Beba kiria nyau ciekaga bebe cia kwa mugunda. Exactly. Rona kwe ngui cia gutha bebe kumbu. Ngui cia gicaina cio ciarĩ the epitome of malnutrition. Ngui hatinda rungu rwa mukondo eteire ikondo ukaigua ba na inye mukahitana nayo tondu you are equally malnutrition. Inyuothe muohetie makondo magwe muhanaine na mubi kamera kwara na ari akiria ma ona kaba mu excommunicate ndingirirekia etinde muthenya mugima ohetie ikondo. Yani ari scramble and partition of Africa. Wede kwa ina nyamu yetagwo kiria the French beans boost. The French beans. Yes. Mesiri. Wede kwa tuika ginya egira wona ndege. Ndikora kwa ndira kiundu kiu kioremi wa mesiri. Yes. Na gikahunjama wega. Yes. Hindi yori na wandu aruguru ne makaria mesiri. No muthi ndire agenia. Okay, no kwa ina boom ya mesiri ndire agenia ginya umuthi. Na no kwa mesiri ri na rugongo ri mesiri ya kuhe ndu rugagwo wega. Ito flambe ikaguthoga flame grill yo ndirahe afi ni ngirugo naki koya gesa ya thero kagi ejo kagi nya brown no akora wa heo irio mesiri iri etirete na ngima etirete na ngima atugeria ngima ni aiteka yothe kwena windward side na leeward mesiri yone mameria kwa haya atuikie muthungu rio mihira anga nitakuire kwa bila ukigea na bani yayo kuria European market gwituika ya ukunira kurio na fertilizer na dawa ti organic tiga gutwarwo Ruraya hau andu ni mahe mihibita wega wakora kindu giothe githeri mesiri mucere mesiri ona tigari hani ningiekiragwo curu-ini kwene na kwa ya boom ya riri wathi mundu ukona marigu no gutirwo yes gutire ta ciarite na ti marigu ate maya mega maya getaga gathumo akahewo mwana tireu we gathumo gako geka mwana ni maya magi ndika ni muraru tondu irigo riu rio uri ria cokari gacerwo tunini na gutie kindu nditarugaga githeri muce na niria iragia irio ria na pigment niria tumaga irio cire na irio icio nacio ri cia karigo kau ri cingiararire ri guciria rucine ta kuria nyai iko uri leo magia githeri ona giciko ni gigukunjuka Rweri ndeirwo gathufu na andu matiarendete muno tondu gwatuika niretagia maguta maingi rimwe no wakora nakuo mugundari guti handu urona tiri ona wiguru no ciere kiharo kia muvira nyeki kumbe ni marenge maciaranite na raini
mami wanyu ri ageragia kumekira variety umuthi akamaruga na waru ucio magekirwo githeri Rugi mucere ni ungiarihirwo urite mucere utige marenge uratigaire yo nu mena gau ria kwenda wewe kwe marenge mari gau na sukari kwacha kuri andu matherukagia marenge urianirie na cai rucini. I do not like pumpkins. Kile die yendete marenge Sasa ira ijaja na fotete andu mamondora marenge na gwatuika hirio kwina boom ya marenge ri ati ciana riu ciciagia njoka tondu rugoko rwa gwitu na riu kwi hindi ya kinyaga endu maetagwo ya kigoi ino kona ngamu na ndiri cukari. It's actually practically tasteless. Riu ni ayuka rimwe igagikira gwikira mugutindika kigoi o mucie wathie no ri heo kigoi wakiona goka huna moni karauga atiri rogoroko kina ngovu okorwo wikinde mari ya makanyira ri ni ngunja gutu ya ngima ya gukimwo na waru ati ndiakona escort yekiragwo cumbi wandu ugathitangi mathekania thini wa ceceni ya Kameme Kayuka Mwingi ni mamwanya magima na